Ekor laçi docor fuzá hoilé íba Inglicor mazé bosón loiyóre, probab loiyóre keéngorí hoibó? Góror mazé zodi seragor tel no táke dekíle, mosídor mazé mombati dibolla kucíc no goijjó, eén hoilé íba keéngorí hoibó Inglicor mazé probab loiyóre? Luwáre luwá di haça foré hoilé íba probab loiyóre keéngorí hoibó Inglicor mazé bosón loiyóre? Hotá hoibar age diyan di fúno cúndor gorí, eén hoilé íba Inglicor mazé keéngorí hoibó? Tóile dear guys, aijja añára e video mazé 20 sweet dreams probab loiyóre házir óiyi. Tóile añár torfóttu ekkán request, onora zodi añár Facebook page ore zodi follow no goró dekíle follow gorí rakó, endilla interesting video ókkol faibolla. Ar zodi YouTube channel ot só dekíle añár YouTube channel subscribe gorí rakó. Don't forget to bell icon. So let's comment. Number one, ten's walking stick is one's bundle. Ten's walking stick is one's bundle. Íbar mani óilde ekor laçi docor fuzá, ekor laçi docor fuzá. Number two, honest is the best policy. Honest is the best policy mani imandari hoide ekkán bálai torika. Imandari hoide ekkán bálai torika. Number three, charity begins at home. Charity begins at home mani age gór saf goró, tarfore for saf goró. Tóile íbar mani nizor gín nize saf gorí bade foror hotá hoiyó, éilla hoó de. Number four, diamonds cuts diamond. Diamond cuts diamond, íbar mani luwá di luwá haça foré. Luwáre luwá di haça foré. Number five, an English man's house is his castle. An English man's house is his castle. Íbar mani óilde nizor gín nize bála. Azar óile nizor gín nize bála. Azar óile nizor gín nize bála, eén hoiyóre estemal goríbo. Number six, be just before you are generous. Be just before you are generous. Íbar mani góror mazé seragor tel no táke dekíle mosídor mazé mombati dibar kucíc no goijjó. Góror mazé seragor tel no táke dekíle mosídor mazé mombati dibar kucíc no goijjó. Number seven, a loveless life is living dead. A loveless life is living dead. Íbar mani óilde ador doya sára zibonor mazé moot táikke fán. Ador doya sára zibonor mazé moot táikke fán. Number eight, be swift to hear, slow to speak. Be swift to hear, slow to speak. Íbar mani hotá hoibar age diyan di fúno. Hotá hoibar age diyan di fúno. Number nine, don't bark if you can't bite. Don't bark if you can't bite. Tuñí mari no faró dekíle no gáguaiyó, tuñí hori no faró dekíle no feziyó, íbar mani endilla. Number 10, beauty is only the skin deep. Beauty is only the skin deep. Íbar mani adot hásolot hoide nan cókolottu aró beci. Adot doya maya, adot hásolot hoide nan cókolottu aró, siyárattu aró beci. Number 11, a chain is no stronger than its weakest link. A chain is no stronger than its weakest link. Íbar mani óilde, hárangor mazé mas uggúa fosile, fottí uggúa fosi zagói. Báror mazé gula uggúa fosi dekíle, báttiya fosi zagói. Endilla hoiyóre mani uthíbo. Number 12, a friend in need is a friend indeed. Real friend hoóde uba, zibáre niki zoruri thaimor mazé fa za. Íbare hoóde sóiyi friend, real friend. Number 13, a monkey in silk is a monkey no less. A monkey in silk is a monkey no less. Ezzonottu aró ezzon hom no. Ezzonottu aró ezzon hom no. Number 14, a wolf in lamb's clothing. A wolf in lamb's clothing. Íbar mani mugot ekkán, funot ekkán, mugot ekkán, funot ekkán. Number 15, living from hands to mouth. Living from hands to mouth. Íbar mani dine hamai, dine hái. Otóba rote hamai, fete hái. Endilla yó hoó zaibo íbar mani. Number 16, like father, like son. Like father, like son. Íbar mani zeén bafor eén fua. Zeén bafor eén fua. Osodi zeén mar eén zi hoóde óile like mother, like daughter. Endilla hoiyóre estemal gorá zaibo de. Number 17, where is a will, there is a way. Where is a will, there is a way. Ze zagar mazé niki acá asé, e zagar mazé rasta asé. Mani ze ziyán acá gorí furon óibo hoóde. Number 18, The grass is always greener on the other side. The grass is always greener on the other side. Ibár maáni, gáñçar duare kiyóre gorí no há, gáñçar duare kiyóre gorí no há. Tar maáni ibár maáni tuáñr dháka sis asé, sis en tuáñttú bála no lage hoódde. Number 90, money doesn't grow on the tree. Money doesn't grow on the tree. Ibár maáni gasór mazé thiañ no dóre, gasór mazé thiañ no dóre. Ibár maáni thiañ hamon cúza no, thiañ hamon cóoz hotá no. Number 20, time and tide wait for none. Time and tide wait for none. Ibár maáni cómoi hódiba maincólla tíyai no táke, cómoi hódiba honíkkalla tíyai no táke, thaim hódiba honíkkalla entezar no goré, endilla hoiyóre maáni uçíbo. Tóile dear viewers, añár torfóttu request, onoráttu zodi video interesting lage de óile beci beci share goró, ar uggúa báiyor hañsé zeéne ki báiye beci share goró. Ar onorá zodi añár video zodi Facebook page ot só de óile, añár Facebook page follow gorí no rakó de óile follow gorí rakó. Ar zodi YouTube channel ot só de óile añár YouTube channel subscribe gorí rakó. Ar uggúa báiyor hañsé beci beci share goró, yián óilde onorár responsibility ar onorár liable. So thanks for watching this video.